Alor, ki challenge nou ena fer? Mo vreman paye la. Fuck. Well, defi solo, mo oblize, akoz la, kaka. Free game. Parski li pli bon ki la. Ayo. Plezan, hein. Alo? Ah, to la. Ki arive? Ah. Ti ena rezon, pena nanye pourtan. Bann pa fixe nanye tou, hein. Li zis antrin mizazour. Vinn drese, ah, ah. Mo zwe solo, mo fer defi amwa. Non. Mo ale mem la, mo revini taler. Mo ale mem la, taler mo revini. Non, mo ena revinn zwe. To kapav zwe touzour, mo pou ale mem, mo dir. Kapav aster la, me mo pou ale. Mo revini apre, mo revini, mwa. Korek. Non. Manet tay. Ti ena dimoun plezan, kot zot ete? Mo gagn plin, mo pe rod fight e mo finn gagn kwa. Wi? Ayo, tann la. Mon Dieu. Romain, mo gagn rekin. Romain, ena maroder. Mwa, mo trankil, mo rekin, mwa. Noob, rekin, noob. Oh non, mo bug. Wey, mo dan match la. Ouf. Non, eh. Mo ti manke mor, rekin la sot lor mwa. Eh, mo mor akoz sa la. Mon Die, sa rekin la manz enn rafal. Eh non, eh, mo mor akoz enn rekin la. Man. Mo mor la, mwa. Koz enn rekin. Ta, mo mor akoz enn rekin. Mo'nn perdi tou mo shield akoz sa rekin la. Tay. Fer enn mari bon match. Mo mor akoz enn rekin ek sa zwe la inn bug. Wey, mo zwe, get, mo friz. Rekin la sot lor mwa, fini tou mo lavi. Mo ti bwar shield, enn lot lisien delan pe vis bal lor mwa. Non, non, mwa enn sel dimoun vini, enn sel dimoun vini lor mwa. Me akoz sa rekin la, mo'nn perd tou mo shield akoz enn sel rekin, enn sel. Eski mo ti ena lavi? Ouf, koz enn rekin. Rekin de merd, tay, mor akoz enn rekin. Ki mo defi aster? To piblik la? Alor, ki mo defi? E wey, zwe la, to fer duo? Ayo, mo al rezwenn rwa de noob, olie reine de noob. Mo rezwenn larenn olie lerwa. To pe invit mwa la? Mo esey rezwenn twa la. demann mwa kouma li ete. To demann mwa la ki finn arive. Mo gagn kolera kouma mem. Wey, kouma? Wey. To rezwenn. Non, li ki rezwenn mwa. Bon, be, ki to anvi nou fer, hein, pa kapav pou nou risk li. La, nou va, wey, nou va servi kouma apa. Me to ar nou selman. Ah. Finn ves pou mwa. Ta, mo kouzin sa non kote. E, mo pa trouv mo kouzin so non, hein. Mo kapav invit sa mo kouzin. Ale, mo atann. Mwa trouv so non. E si mo kouzin isi, li pa anvi rezwenn, kifer? Kifer pa dir mo dan so group, kifer mo pa rezwenn parti la? Mo kouzin pa pans sa dan so latet. Wey. Li rezwenn la? Ah. Wey. Li ape koze, non? Oh. Non, on attend. Ah. Non, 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 non. Désolé, mais non. Eh? Serye? Bondie. Eh, me Romain, to dan lefitir, twa, Romain. Ki ena, donk, ki ena? Ki ena nouvo? Eh, nouvo, ale, ki ena, ki ena, ki skin? Parski mwa, mwa ete. Oh, non, oh, waw, waw. Epic Games inn pran tou. Ah, get la, loserfruit la. Ale, se pre. Ah bon, ben, se ciao. Romain, koz enn kou? Alo? Mo finn pez play. Twa ki pez play. Azi. Se ciao. Sa la 13 ki fer. Romain, to pa pe fer expre ditou la, hein? Dan mo lekran, to pa fer expre. Ah, bien. Quoi? Ouais. Lucas, regarde ton skin de merde là. Ensuite, regarde le mien. Merde. Ah, nou dan match. Romain. Romain, to nou la swa, non? Ah. Non, ke nou dan match isi la. Sinon, Lucas, c'est un ciao. Non, mo pa kone. Kouma ping to ena? Li ankor bon, li bon. Mwa korek, hein, li kapav dir, ouais, korek. Je sais pas. Atann, mo ti fer. Romain, mo ti vit, mo dir twa non, pa vit, ti lan. Alor, nou al Fort Teller. Mo pa kontan dir mo la. Bon, konbien ping mo pe gagne? Mo pa kone. Lucas, on sait, on sait, on sait, on sait. Ki ena fer? Non. Fort Teller. Ena dimoun la? Non. Fort Teller. Ena dimoun, oh non, non, rekin. Eh, ou? Ah! Oh merde, rekin. Oh merde. Ok. Zero te sian la. Et Lucas, je parle pas de notre cousine, hein. Romain, osi enn lot, Ouais, Romain, an fet, isi, bann bot la scan enn sel bout lakaz. Se pa pou scan partou. Mwa ki fek ti trwa taler la. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Mo pa bizin rann Fortnite amwa. Konbien ping mo pe gagne? 150. What? 150 ping? Kouma mo pe... Mo pa konpran, mo pa konpran nanye, serye. Kaz mo ti pe lag, ka mo zis fou. Bon. Bann la enn rekin. Il s'est suicidé. Loot. Ah, non, mo kouzin isi. Oh, dimoun. To trouve la, Protect Gaming a elimine trwa dimoun la. Bann la noob. Kouma bann la noob? Romain, tenez la isi. Tan ke seki pa enn ka pran nou loot, hein. Koz ekel? Kote ete, mo pe. Ah, ba, tipi osi. Li res kote? Tiens. Tiens. Tiy li, tiy li, Romain. Ah. Lucas, prends le pompe tactique bleue, tu es la meilleure. Li nil. Non. Ah, Romain, to bizin shield la? Sa non. Dimoun, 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 dimoun. What? Lucas, on est parti acheter du lait, les gars. Romain, ena enn deziem elikopter anba. Ouais, ouais, ouais. La, la, la. Deryer twa, Romain, deryer twa, Romain. Latet. Romain, li par twa. Sove Romain, sove Romain. Ok. Ena enn lao. Li pe sove. Li pe sove. La, ou twa, enn elikopter? KO, enn. Mo met enn KO, mo met enn KO. Kas tou, kas tou, kas tou. Pe sove ta. Merd, mo nepli ena materyel. Mo nepli ena materyel, fini. Mo nepli ena materyel la. Fuck. Ciao. On peut pas. Non, non, mo pena. To ena bal roket, to ena bal roket. On peut pas. Non. Quoi ? Ouais, reste, ouais, bon, reste, ouais. Ti enn dimoun anler, anler. Mo rod li la. Bizin, bizin Souza. Ouais, ouais. Ouais, me zot rod dimoun avan ta. Ale, ouais. Kouma fer, li pe protez twa, li pe solidifie li. Mo trouv li, mo trouv li. Li la. Mo met no scope la, mwa. Bot. Bot. Tous li, no scope. Mo kas so shield, no scope. Lucas, sort, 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 sort. Sort, Lucas, sort. Enn dimoun amenn deor, amenn deor, amenn deor, amenn li deor. Get laba. Amenn li, ouais, amenn li, oh, oh. Non. Romain. Romain, kisannla mo exclure? Ena Firing, so kamarad ek QL. Ayo. Ale, ki mo kapav dir twa? Ki so nom pli fasil pou dir, wi. Ouais, Lucas, on va l'appeler un... Romain, kouma nou kriy li? Romain, to kriy tou dimoun noob. Ah, be, ale. Bon, be, li kite, hein, ki mo kapav dir. Atann. Romain, Lucas. Me atann, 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 atann. Ena enn lot dimoun la. Dan parti la, la. Non, ena de kont mwa avek ena twa ek enn Firewing apre. Ena enn lot dimoun la. Ben, dis-le de venir. Bon, sorry Kiwel, swa Ketan, me zot bizin ale. Ale, amenn tou kamarad. Become ton ami la, vit. Ah, ah, ba lekout, amenn-le vit. On va attendre que ton ami, il vient. Hein? Romain, kot to ete? To nepli dan le group. Ah, mais t'es con, alors. Alo, Reine des Noobs, to kapav rezwenn? Mo invit twa. What? T'inquiète, what? Ah, mo rezwenn twa. Ok, ok, ok. Wi. Wi. 15, 16, 20. Romain, komie de bed nou fer depi nou koumans sa sezon la? Romain, fo to aret riye ase, hein. Mo'nn arete depi bien lontan. Be, atann, mo san danse. Ala. Lucas, je vois pas. Lucas, je vois pas. Lucas, je vois pas mon écran. Mon écran, il est cassé, si t'as oublié. Mais je t'avais envoyé une photo. Une. Mon Dieu, Romain, sa danse la, ki seve. Au revoir. What? Ah. Romain, petit pédé. Ayo, pa koz twa. Toulezour, toulezour twa. To gagn vremem drol. Ayo, ki ler la? Sa leson ki ler? 4 er edmi. Ayo. Mo kontan. Dernie fwa an lign, 5 an avan. Alo, kouma ale? Mo invizib. Mo skin Bambi. Mo skin Travis Scott aste anfin. Ta. Romain, pa fer mwa koze la, hein. Mondie, mo sezi, mo sezi, mwa sa. To bizin get mwa, mo pe anvole. Oh. Mo kone, mo lavwa magnifik. Pa sa dir mwa. Oh. Oh. Mo pe bour trwa brik. Wa, Romain, ti ena dimoun la. Va pran, va pran, va pran. Va pran. Wi. Ok. Romain, va pran kart sa, soz, hein. Mateo pe vini. Esey servi isi. Va pran enn bato. Kote ena bato? Romain, Romain, se demann mwa kifer mo ti pe bouze, se pou to pa degagn mwa kot ti la expre. Pena bato, sa problem. Be pran. Mondie, li pe fer sa teknik ankor. Ale, go. Oh Mondie, mo rouli. Knock. Bon. Kakout. Ben, Lucas, t'es tellement gros que tu exploses un bateau. Romain, nou trouv konkiran pou depas lekel lor groser. Romain, li vinn seksion aster, li vinn seksion aster. Non, Lucas tou manze. Lucas sal pork. T'as tout pris. Ouais, Lucas, les 3000 V-Bucks que je t'ai donnés là, tu dois me rendre, hein. Ben non, la famille, quoi. Lucas, la famille, quoi, Lucas, tu me dois. Si, je t'ai offert une balle. Super, maintenant on me demande plus de balles, sale con. Je crache dessus, moi. Hélicoptère. Kosa, lazans, non? Oh merde. Lucas, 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 3000, Lucas, 2000 balles AR. Lucas, Lucas, il a tout pris, il avait tout pris. Lucas, t'as tout pris. Donne. Lucas, t'as tout pris. Ok. Romain, silence. Bon, mwa, to antrin tann to franse potis. Non, vien, Lucas, on les grind. Lo, lo, lo. Deryer, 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 deryer. Ena devan tou la. Ah, merde! Bato, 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 bato. Li konn zwe, bato la konn zwe. Lot lekip, lot lekip, lot lekip. Lot lekip, lot lekip, lot lekip, lot lekip. Mo desann. Romain, ena tro boukou lekip. Ena tro boukou lekip. Romain, ena tro boukou lekip. Romain, fer teknik Ezekiel. Romain, teknik Ezekiel. Mwa, ben, mo ena enn bon teknik. Ah, ranime lotorite, ok. Ok. Alor, bien de retour. Ouais. Ah non, non. Dakor. Oh non! Oh non! Non! Romain, pa lazy, lazy ena dimoun. Attention, il y a des gens à lazy, il y a des gens à lazy, bombe laser. Lucas éliminé parce qu'il était con. Non. Désolé. Non. Galoupe Romain. Gard inpe kouma to fer bann ti zanfan ki ti ena anba to lakaz la. Tranplin. 24 de fwa. What the... Man, ki ti aim la? Sa viz pa. Par ki? Ah ben, si c'est un con qui l'a découvert, alors ça marche pas. Lucas, il s'est visé. Lucas, il s'est vraiment visé, hein. Roman. Mon Dieu. Mon Dieu, ça y est là. Mo pa mor. Wey. Ayo. GG. Devan nou, devan nou. Devan nou. La. Zot pe rea, zot pe rea, zot pe rea lao, zot pe rea. Kouma medkit? Mo ti avoy enn medkit. Mo ti avoy enn medkit, kot li ete? Lucas, on a besoin de toi. Derrière toi, derrière toi. Merde. Alo, mo revinn taler.